Diyos maray na aga mga tugang matindog po ang gabos. Inang mapag-ampon, Berhen ni Salvasyon, sa muyawarasan ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Inang mamumuton, Berhen di Salvasyon, buhay pauswagon nin mga bikulnon. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilawi ang buhay niya mong tagalbay. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Maluhod po. Pagsulsol nin kasalan. Kagurangnan kong Hesu Kristo, Diyos na totoo asin tawo man na totoo. Kagibo asin kagtubos sa kuya. Nagsusulsol akong gayo nin tudok na pagsulsol, ninsi pagkasala ko sa imo. Hulikan sinanglita na napagka-Diyos mo, asin hulita na mamutan ka, orog sa gabos. Kaya nag-uulaw na ako ning totoong pag-ulaw, nindi inamayo pagkasala liwat, asinin paglikay ko man sa mga pag-alaman gabos, na ipagkakasala ko sa imo. Nag-uulaw naman ako nin pagkumpisal, asinin pag-utog ko man kan mga penitensya, na itutugon sa ko nin pagkukumpisalan kong Padre. Tara kagurangan kong Diyos, idinudulot ko sa imo ang buhay ko, asin ang mga gibo ko, tatin ang mga sakit ko, tabayad ko iyan kan mga kasalan ko gabos, asin nananarig na gayo ako, kan pagkahirak mong daing kasagkuran. Tay papatawad mo sa ko iyan, huli nin simal mong dugo. Patinkan paggagadan mo sa krus, asin ta itatao mo sa ko ang mahal na grasya mo, na iyo kong ikalikay sa maraot, asin ikapagdanayon sa marhay, sagkod sa pagkagadan ko. Amen, Jesus. Himno. Bukahon mo, Senyor Dos, ang nguso niya mo gabos, sa pag-umami, pagbantog kan ngaran mong nangungurog, an puso mi ugasan man kan digtang mga kasaalan, an una-una siring man sa gibong may pag-alaman, asin papaglaadon mo ang puso nin mga tao sa pagkamuot sa imo, kan pagpangadyi nin rosaryo, kan maliputok mong ina, si Birhen Santa Maria, asin papagkanigoa madangog ang pag-agagha. Ang samuyang pag-apod sa imong aking Jesus, sa atubang mo, mabantog sa gabos pang mga santos, huling kasanto-santosan ang aki mong sinanglitan, pagka Diyos kasaro manin Espiritu Santong mahal. Kamong mga nabubuhay, asin nangaghahade man, sagkod sa daing kapinunan, asin daing katapusan.
Pamibi sa ikaapat na aldaw. O panganinuhan kang og kabanal, mantang natatakutan ka siring sa mabansay na pagtabang. Sa pagtumang mi sa samong makaiwal, magdalita ka ngani na warasan mo kami. O mahal na kagurang nanin sa rungsirang, nin totoong pagkatakot sa Diyos na maglagba sa samong puso, tanganing mabaldian na niya mo ang mga kasaalan na urog pa sa impyerno. Tara nag-uolaw kami nindain na mayo pagkasala liwat, tanganing makamtan mi an sa imong pagkaherak, asin an hinahagad niya mo, kaining nobena. Awot pa. Pamibi sa gabos na aldaw, o daing kasagkoran na ilaw, ama kanin ikaduang persona, ilaw na sinanglitan, sinasambag ko sa bilog na kapakumbabaan, asin pinasasalamatan mi nindaing katapusan, hulikan pagwaras mo, patin pagbugtak ki Maria, na totoong ginibo mo sa pinagkanigoan na kamahalan. Liwanag asin kahalangkawan, sa pagkaniinang totoo, kan bugtong mong aki, inang kasanto-santosan, asin bantog sa esposa nin Espiritu Santo, magdalita ka mahal na reyna, na ipagwaras mo ang sa imong mga biyaya, asin kahirakan mo man ang mga parakasala, tanganing makabalik sa grasya nin kagwangnan tang Diyos, tanganing iyong magdanay sa mo sa pagkagadan. Kahirakan mo man ang mga nagsasamba sa anito, asin sa mga erehiyas, na magpakamidbid kan totoong karahayan, patin ikaherak mo sa muya ang samong hinahagad, kaining nobena, kun magkakanigo sa mahal na Diyos, asin sa galang na makuri sa imo, awot pa. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran, magpasamuya ang kahadean, mangyari ang buot mo digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong gakanon sa roal daw itao mo sa muya ang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Dalit, o malinigo na prinsesa, aking Diyos Ama, pinagpataratara ka ni Gabriel pagsugoa, ang aking bugtong nin Diyos sa simong tulak nag-erok, pinili kang pinaorog sa mga babae gabos. Pag umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, patin ang Diyos Espiritu Santo. Siring kan pag-omo sa kayo na tinuti panggayong aldaw sa takot sa pagkagadan niya mo. Amen. O kabanal-banali na Birhen Maria, nakagurang na niya mo, mantai kaan pinapagkanigo na inakan aki ng Diyos, na daing kasagkora na itinao sa imo ang pakamidbid, asin kaliwanagan na ikinaliwanag mo sa bilog na kalangitan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, napaliwanagan man kami ngunyan, nabuhay pa. Asin sa oras ni samong pagkagadan, asin tawan mo kami nin bagsik, na sukat ikatumang niya mo sa mga kaiwal nin samong kalag, tanganing dai kami mapanguyog o madayaan kan sa indang mga pagsugot, asin magsarig giraray, ang samong pagtubod, sa mahal na Diyos, asin pagkamot sa imo, awot pa. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan tan Diyos yaon sa imo, pinaorog kakarahay sa mga babae gabos, asin orog pakarahay an sa imong aking Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, kaming mga makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkagadan niya mo. Amen. O palada na Maria ni Espiritu Santo, pinagpataratara ka ni Simeon asin ni Ana, inumaw kang daing siring kan mga pastor sa Belen, malinaw orog sa salming an sa imong pagkabirhen, pag umawon ang Diyos Ama, Diyos Aki, patin ang Diyos Espiritu Santo. Siring kan pag-omo sa kayo na tinuti panggayong aldaw sa takot sa pagkagadan niya mo. Amen. O kagurangnan niya mong kasanto-santosan na Birhen Maria, pinili ka ng Diyos na daing kasagkoran, nakikimahera kami sa imo, na daing mo kami suhayan sa oras nin samong pagkagadan, na ipaharayo mo sa mo
antibaad ng kapangyarihan nin sa mong kaiwal, awot pa. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, ang kagurangnan tang Dios yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay ang sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkakadanya mo. Amen. O ina nin Diyos, aki, babaeng orog kabini, pagalang man ibinate ni Isabel si mungani, ikaan orog kapaladan sa gabos kaining kinaban, pinili ka na iidkan kan aki ni Diyos na mahal. Pag umawan ang Diyos Ama, ang Diyos aki, pati ang Diyos Espiritu Santo. Siring kan pag-omo sa kayo na tinuti panggayong aldaw, sakot sa pagkakadanya mo. Amen. O Virhen Maria, kasanto-santosan, asin kagurangnan niya mo, huli ta ika ang piniling esposa, na namamuta ni Espiritu Santo, asin ta pinakapanukanin grasya, siring man ay kahirak mo sa oras nin samuyang pagkagadan, na ipagwara sa kalagnya mo ang mga mahamison na pagkamuot, tanganing humamis sa samo, antibaad ng mga sakit digdi sa daga, awot pa. Tara kagurangnan Maria, panukanin grasya, an kagurang tan Dios yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay ang sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkakadanya mo. Amen. O simbahan na mapalad nin Santissima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilawi ang samong kalag, ikaan ilaw ina ako, paliwanagi kan grasya mo ang puso nin mga tao, butonga na mapasa imo. Pag umawa ng Diyos Ama, at sa Diyos Aki, pati ng Diyos Espiritu Santo, siring kan pag-umaw sa kayo na tinuti panggayong aldaw, sakot sa pagkakadanya mo. Amen. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marawat. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan tang Dios yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay kan sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagkakadanya mo. Amen. Pag umawan ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, pati ang Diyos Espiritu Santo. Siring kan pag-umaw sa kayo na tinuti panggayong aldaw, sakot sa pagkakadanya mo. Amen. Matindog Matindog po para sa gosos. Ilaw kang panunin magsik, kan ehersito sa langit. An infiernes, sindagabos na nananakit, masabi mong bagsik, urog na sana nananarin. Ang devotos mo o sorogon sa kitagaw. Maluhod po para sa orasyon perata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhang, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob sa imong kabutan,
natamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo, asin ngunyan, namamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing tag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nakukusog ang mga bagyo, oran, baha. Pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamamuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigbi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man po niya to ang mga minasunod na mas intentions. Thanksgiving. Hali kay Mary Denise Agripa. Asini Loris Aranya. Thanksgiving Manny Jusel Asaituno. For the gift of life of Salvacion de la Punta. For the gift of life of Cassie Perez. Hali kay Chane and Chujun. Mga special na kahagadan. For good spiritual, physical health, and safety of my family. Hali kay Roseby Asupardo Cantara and family. Thanksgiving money, special man nakahagada ni Ofelia Agripa and family. For good weather and safe travel of Ana Marie Porlares. Ni Domingo Peñaflor. Special man nakahagada ni Josel Asaitun and family. Special man nakahagada ni Sarong Anonymous. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, para kay Froilan, hali sa kahagadan ni Roseby Asupardo Cantara and family, death anniversary of Vicente, Sonia, Emma, Floro, Esther, Randy, asin gabos na kalag, hali sa Calyos, Lubendino family, para sa kalag ni Manuel, sa kahagadan ni Roseby Asupardo Cantara and family, para kay Wilma, hali sa Bersilia family, Solemnidad, hali sa Gabarda family, Efren, Leonor, dulot ni Irenea Garing and family, Nilda, dulot ni Paulo Pardiñas, para sa gabos na kalag, dulot ni Lydia Abion, Gregorio, hali kay Mr. and Mrs. Benedicto Balilo Jr. and family, death anniversary of Oscar Vicente Rafael, dulot ni Rose Solano Alsaga and family. Death anniversary of Ligaya, dulot ni Vince Arquero and family. First death anniversary of Ramon, dulot ni Nida Lusuegro and family. Melesio Jr., hali kay Eva Baral. Para sa kalag ni Christine, dulot ni Arlene Baral. Para sa kalag ni Josefina, dulot kan Medina family. Matindog na po ang gabos. Morning. Good morning. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Lunes,
Espesyal niya ito ining idinudulot, yaon kita ngunyan sa ikaapat na aldaw, kan sa tuyang misa novenaryo, sa pag-andam niya to sa pagselebrar kan kafiestahan ni Ina, si Nuestra Señora de Salvacion, digdi sa parokya, sa maabot pong Domingo. So ngunyan tanganing kita gabos, na uya digdi, magkanigo pong magselebrar kaining mga banal na misteryo. Sa tuya ngunyan narumdumon, asin pagsulsulan, sa tuyang mga kasalan. Sabay tamanan sa tuyang mga personal na kahagadan, sinintensyones, siring man ang pagpamipi para sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang mga namumutan sa buhay. Ngunyan sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri sala ako, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, sa sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Ginigirumdum niya to sa aldaw na ini ang memorial ni St. Louis of France and St. Joseph Calasans. Mamibi kita, O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na maging saro sa buot, tawan sa imong banwaan na kamutan ang binubuot mo, na mauton ang pinapanuga mo, tanganing sa tahaw kan mga kinabano na katibaadan, an sa mong mga puso mapamugtak dyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Uli kay Hesu Kristong kakurangnan niya mo, sa imong aki na kaiba mo, nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. At sin hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga Tesalonica. Danay mi kamong nagigirumduman sa samong pamibi, asin nagpapasalamat kami sa Diyos huli sa indugabos. Danay mi man naginigirumdum sa atubang ng Diyos na satong Ama, kung paano ipinahiling nindo sa gibo ang sa indong pagtubon, kung paano nagtrabaho kamo huli sa pagkamuot, asin nagdadanay sa bagsik ang sa indong paglaom kay Hesu Kristo na satong kagurangnan. Aram niya mo mga tugang na ang Diyos, namuot sa indo asin nakamo pinili, huli tekang darahon ni sa indo ang marahay na bareta, dinarami bako sa nabilang tataramon, kundi man bilang kapangyarihan, sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, asin sa bulanos na paniwala. Namasdan nindo kung ano ang buhay niya mo, kanyaon pa kami sa indo, sa paghulit sa indo. Halik sa indo ang tataramonin kagurangnan, asin nagpuon ang pagbalangibo. Bako lamang sa bilog na Macedonia asin Akaya, ang bareta akan sa indong pagtubol, nakaabot sa gabos na lugar. Dai na kaipuhan na kami magsabi nin ano paman, inusip sa mo
kan ibang mga tao, kung paano pinuunan mi ang gibo dyan sa saindo, kung paano tinalikdan nindo ang mga anito, kan inako nindo ang Diyos, tanganing makapaglingkod kamo sa iya, na totoong Diyos na buhay. Asi kung papaano kamo naghalat kay Jesus na sa iyang aki, na sa iyang binuhay sa mga kadan, na madatong hali sa langit sa pagligtas sa to sa padusang maabot. Tataramon kang kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang kaugmahanin kagurangnan yaon sa iyang banwaan, An kaugmahanin kagurangnan, yaon sa iyang banwaan. bagong awit-awiton sa kagurangnan, umawon siya sa katiripunan nin mga banal, magugmaan Israel, huli kan sa iyang kaglalang, ang mga akisasyon, huli kan sa indang hadi. An kaugmahanin kagurangnan, yaon sa iyang banwaan. Magsarayaw sa kaumawanin sa iyang ngaran, mag-awit sa iya sa tugtog ng tamburin asin lira. Hulit ang Diyos na mumuot sa iyang banwaan, ang mapakumbaba at tinatawan niya nin kaligtasan. An kaugmahanin kagurangnan, yaon sa iyang banwaan. Mag-ugma asin magmuraway ang mga banal, bilog na banggi mag-awit sa kaugmahan. Ikurahaw ninda ang kaumawan nin Diyos, iyo ini ang kamurawayan nin gabos na mga banal. An kaugmahanin kagurangnan, yaon sa iyang banwaan. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw. An kagurangan mapas sa ido. Asin sa imong Pagtukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo, Kamurawayan sa imo kagurangnan. si Jesus nagsabi, herak man sa indo, mga eskriba asin pariseyo, mga parasaginsagin, sa indong pinipinto sa mga tao ang kahadean ni Diyos. Ulita kamo day nakakalaog, day inido pinapalaog, ang mga buot makalaog. Herak man sa indo, mga eskriba asin pariseyo, mga parasaginsagin, linilibot nindo ang dagat, asin daga tanganing makakoa nin sarong kaayon, asin kun kamo nakakakoa, ginigibo nindong maninigo sa kalayo na dubli pa sa indo. Herak man sa indo, mga parakabit na buta. Itinutokdo nindo, ang pagsumpa huli sa simbahan daing halaga, alagad ang pagsumpa huli sa bulawan na nasa simbahan, iyan ang dapat na utubon. Mga lulong asin buta. Aring ang urog na mahalaga, ang bulawan o ang simbahan na nagpapabanal kan bulawan. Siring man itinutokdo nindo, ang pagsumpa huli sa altar daing halaga, alagad ang pagsumpa huli sa atang na yaon sa altar, iyan ang dapat na utubon. Mga buta, arin ang urog na mahalaga, ang atang o ang altar na nagpapabanal sa atang. Ang nagsusumpa huli sa altar, nagsusumpa man huli sa gabos na yaon sa ibabaw kan altar. Ang nagsusumpa huli sa simbahan, nagsusumpa huli sa nag-eerok dyan. Asin na nagsusumpa huli sa langit, nagsusumpa huli sa trono ng Diyos, asin huli sa nagtutukaw sa trono. Mga tugang, marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning po. Salamat po, tayaon ka mo. Maski nga ni aram po ngunyan po, holiday, August 25. Ano nga ning pinagsaselebrat ang holiday? National Heroes Day. Pero ang pag sa Diyos, daing holiday. Umulan, bumagyo, holiday o bako, yaong kita nakukuan niya to ang sa tuyang sadiri, sa atubang kan sa tuyang kakurangnan tanganing mag-omaw, asin magpasalamat sa iya. Kaya paladan ka mong mga yaon digtingon niyang. Salamat, tayaon ka. Salamat, tayaon po kamo. Pero magayon na dangugunta ang mensahe kan sa tuyang ebanghelyo. Basically, it is a rebuke
Sinagwi kan kagurangan ining duwang grupong ini, mga iskribas, asin mga pariseo. Ang rason, dahil kan sa indang pagsagin-sagin, pakitang tao lang. Yan. Ano nga ning apod kayo ni sa Tagalog? Balat kayo pala. Yan. Nagsasagin-sagin sila. Asin dahil kan sa indang pagsagin-sagin, sabi kan sa tuyag kagurangan, sa indong pinipinto sa mga tao ang kahadean ni Diyos. Because they focus more, digdi po sa mga external rituals, o inibagang mga pigsaro-saro, digdi pagsumpa sa simbahan, pagsumpa sa altar, pagsumpa sa trono ng Diyos. Nakatutok sindang maray sa mga nahihiling kan tao. Bakong gayo so sa indang espiritual na pagkabuhay. Kaya mas ingani nahihiling sindakan mga tao na nagigibonin mga rituales, external rituals, nasasakripisyo man po, napapabayaan ninda itong mga bagay manunungod sa halimbawa pagkahera. Marasimbangani pero dahil pagkahera. Manunungod sa hustisya. Nagpoprosesyon, nagigibonin kung anong mga gawi, daa, nin kabanalan, pero dahil manahihiling sa indang buhay. Lalong-lalo na, napapabayaan ninda ang buhay nin pagtubod. Kaya ini, basically, ini pong sa tuyang ebanghelyo, it is a call, an invitation for us to live authentic discipleship. So, tunay na pagsunod. Seryosong pagmawot, nagibuhon, ang kamawutan ng Diyos sa satuyang buhay. Ito bagang susatuyang tinataram, susatuyang pinuproklamar, nahihiling po, nakakaduta sa satuyang mga gibo. Align or tugma ang pinagpuprofess sa pagtubot, duman sa satuyang mga gibo. As in, ngunya na aldaw, magayon ta, tinatawan ko kita nin mga ehemplo na dapat niya itong imularon. Luwang santo na ang memorial sa tuyang ginigirumdum po ngunyan, si Saint Louis of France. Saro po siyang hadi sa Fransya. Maski nga ni siya hadi, alagad na buhay siyang simple, as in mapakumbaba. Pinaglingkudan niya ang mga dukha. During his time, nagtugdok siya ng mga ospital and pinaghiling niya po an sa iyang pagkahadi. Bako, tanganing darahon sa iyang tao, pero pinaghiling niya ini na sarong responsibilidad, tanganing darahon niya ang mga tao na sa iyang nasasakupan para ni sa mahal na Diyos. So magayunon bagang imularon, despite the position, the titles that we have sa buhay, rumdumunta, na bako pasiring sa tuya na dapat madaranyato ang mga tao. Kundi madaranyato sinda sa mahal na Diyos. Iyo man po ini si Saint Joseph Calazans. Siya po ang inda kong nadangog na nindo ini, founder kaining Piarist priest or fathers. Dakul man siyang mga eskwelahan na tinugdok para sa mga nagtitios na mga poor children. Nagtutubod siya na ang tunay na pagtubod nahihiling sa paglingkod, bako po sa titulo o posisyon na ikuan tao. Minsan may nadangog akong magbarkada na nag-iistoryahan, pinaghahambugan kan sarong tao itong sa iyang kataid sa harong. Sabi niya, ako ngaya, orual daw ako nagsisimba. Orual daw, nagpapamibi ako kan Santo Rosario. Asi nagtatabang ako sa mga dukha. Lalo na pag nagsisimba ako sa St. Jude, pag-agi ko kay Edwin, itong nasa likod, nagtatawan ko ng 5. I give alms sa mga nangangaipo. Sabi kan barkada niya, that's good. Pero ngayon, nadangog ko ngayon, kang saro, so sa imo ngayang katabang, nagpapaaram sa imo na day off, tailulubong suina. Apisar kan day mo na tinugutan,
tigparadagitan mo pa. O, ano man ngayang use kan sa imong mga pamibi, kung man ini nahihiling sa imong puso. What's the use of prayer when love is absent sa satuya pong buhay? Kung minsan po, arog man kita kan mga Pariseo, busy with rituals, but blind to mercy. Kadakol kitang tigigibo. Sabi ko nga ni kasuod madurumana naman kita sa laga, mapirila, masarabay naman kita sa Domingo, after the 4:30 Mass, maprosesyon, tama celebraran sa itong parokya kan kafiestahan ni ina. Pero ini daw na mga external rituals na ini, na ipapahiling daw po niya to sa satuyang buhay. Ang pagtubod po is not about looking holy, but it's all about living holy. Mabuhay sa kabanalan na kung saan ang pagkapuot, ang paglingkod, asin pagkaherap, iyo ang nagiging dalan na imbes masaraduhan o pintuan ang kahadean ng Diyos, kita nagiging dalan tanganing mabuksan ang kahadean ng langit. So hagadon taan kusog, asin grasya sa mahal na Diyos. Nalugod maiwasan man yato, malikayan ta, ining pagsaginsagin sa satuyang buhay. Ang satuya manlugod na mga pinapahayag sa pagtubod, pinapahiling sa paagikan mga external rituals, mahiling mismo sa paagikan hustisya, pagkamuot, asin pagkaherap sa satuyang kapwa. Amen? Sa ngaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga dugang tanganing ansako asinan sa indong atang, maako banlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nahuli kan saro sa nang sakripisyo nin pag-ampon na bawi mo, ang banwaan para sa imo, kaugaying warasan sa mo, ang mga balaog nin pagkasararo asin katuninongan sa imong simbahan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa itaas imong ang mga espiritu, puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saet, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi ang sa iyang pagkakadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalap ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya, kay bakan gabos na santos sa sinaangkeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banalan kagurangnan. Diyos may mga hukbo. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan.
Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat minaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi sa pagkuha niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Iniyan paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang paggabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaharang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papang si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero, siring man girumduma, sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, dangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagain siring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itaon mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya an katuninongan, asin pagkaburunyog, sosog
sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya mo niya espiritu. nairas sa labang saro anin akong katuninongan. Peace be with you. Cordero, kan Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, taawi kami nin katuninongan. mga tugang, uya ang kordero kan Diyos. Uya si Kristo. Ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurang na bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita, kagurangnan namibibi kami, gibuha an bulong na pano kan sa imong pagkaherak, asin kaugaying himuha kaming magtalubo, asin siring na mag-uswag. Tanganing makapaggaya-gaya kami sa imo sa gabos na bagay. Huli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Salamat po sa indo kapos. Magkirilingan giraray kita sa aga, sa parehas na lugar, asin parehas na oras. Sa aga bako na holiday. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendition ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin may herakon sa intersesyon ni Nuestra Señora de Salvación. Sa ngaran ka nama, kan aki,
asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sorogon sa mga sakit agaw. Thank you and good morning.